Үтүө күнүнэн күндү күөх экранынан көрөөччүлэр, радионан истээччилэр, эпииргэ Time Out спортивнай биэрии уонна ыытааччы Ньукулай Бэстиинэ. Бүгүн мин эпирдиирбэр көмөлөһүөхтэрэ режиссердар Николай Слепцов-Айдын уонна Мария Новгородова. Дьэ, бүгүн, доҕоттор, биһиги хапсаҕай туһунан кэпсэтиэхпит, онно туосынан бу саха төрүт спорт көрүҥнэрин туһунан, тоҕо диэтэр быйыл биһиэхэ сотору кэминэн бу өрөгөй спорт уораҕайыгар доҕоттор, дьэ, норуоттар икки ардылааҕы гран-при турнир бу ыытыллыаҕа Хаҥалас хапсаҕайа эмиэ олус элбэх тас дойдуттан, Россияттан, уонна Саха сириттэн дьэ аатырбыт бөҕөстөрү муһуоҕа. Ол туһунан сиһилии кэпсэтиэхпит. Оннуттан биирибит иккис аҥарыгар дьэ быйылгы Манчаары оонньууларын эмиэ эһиэхэ сырдатыахпыт. Тоҕо диэтэр наһаа элбэх киһи көрдөһөр. Дьэ бу Манчаарыга сүүмэрдээһин хайдах буолуоҕай, уопсайынан туох уларыйыылар баалларый диэн. Сөп. Онон биһиэхэ бүгүн студияҕа кэпсиипси кэллилэр. Бу Хапсаҕай федерациятын, бу аан дойдутааҕы уонна Россия федерацияларын салайааччыта Вячеслав Анатольевич Нестеров кэлэн олорор. Хаҥалас хапсаҕайын эмиэ сүрүн тэрийээччитэ. Сөп. Уонна бу саха төрүт көрүҥнэрин киинин дириэктэрэ Геннадий Анатольевич Васильев кэлэн олорор, Ил Түмэн депутата. Дьэ, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Аха, уну кэпсэтиибитин. Күнүнэн. Аха, саҕалыыбыт. Онтон биирибит иккис аҥарыгар ыйытыылары эмиэ ылыахпыт. Доҕоттор, тоҕо диэтэр кэпсиирбит олус элбэх. Аха, саҥаны билиэххит диэммит, оннотон кэпсэтиибитигэр кыттыһыахпыт диэн эрэнэбит. Дьэ, Хаҥалас хапсаҕайыттан саҕалыахха быйыл эмиэ ураты былырыын холобура биһиги соһуйбуппут маннык улахан таһымҥа тахсыбытыгар дии. Онтон быйыл таһымын этэргэ ыһыктыбакка өссө хайдыбыт курдук. Аха, Вячеслав Анатольевич, эйиэхэ тылы. Үтүө күннэн күндү Сахам сирин спордун хөбүлээччилэрэ, ытык кырдьаҕастара, спорт ветераннара, оннуттан бары хапсаҕайы таптааччылар. Биһиттэн бу быйыл Саха сирин хапсаҕайын хайыннара сылдьар бу федерация салайааччылара, оннуттан бу саха национальнай көрүҥнэрин хайыннара центр модун Министерство спорта буоламмыт бу бары көмөлөөммүт Хаҥалас улууһун администрацията Олег Валерьевич Иринеев аатыттан бу Хаҥалас хапсаҕайын хүрбэ ахсыс турнирын ыытаары олоробут. Олунньу бастакы уонна иккис чыылаларыгар ити улаана историятын ыллахпына кыраттан эмиэ кэпсээтэххэ улуус күрэхтэһиититтэн саҕаламмыта 97 сыллаахха. Уонна бу билигин 2025 сылга бу бастакы международный гран-при күрэхтэһии буолаары турар. Биһиэхэ маннаттан кыттыыны ылыахтара Кытай, Монголия, Индия, Кыргызстан, Азербайджан, Иран уонна Белоруссия хамаандалара кэлиэхтэрэ. Бэйэтэ аан дойду түһүлгэтин курдук эбит дии. Тоҕо диэтэр былырыын аан бастакытын хапсаҕайга туох аан дойду чемпионата ыытыллыбыта дии. Онтон быллаана бу холобура онтон итэҕэһэ суох астаптаах эбит. Ото составпыт кыдьык үчүгэй качествота ыллахпытына, ону таһынан регионнарбыт бааллар Забайкальскай край кэлиэ бастакытын Бурятия Республикатыттан 30 киһи кэлэр сылдьар спортсмен, 10 ветеран, уонна 10 эр дьон. Онтон күүстээх спортсменнара Сангади Ульзатуев, Сандам Гармаев аан дойду чемпионатыгар абсолютканы кыайбыт уол. Балдан Сыжипов былырыын Хаҥалас хапсаайыгар ыарахан ыйааһыннахтарга абсолютка чемпиона буолбута. Вот, ону таһынан Иркутская область, онно Александр Богомоев кэлээри сылдьар. Аатырбыт Александр Богомоев, дьэ. 75 килоҕа. Вот, ону таһынан Хакасия, Хакасияттан уонтан таха киһи Тыва 15 күүстээх спортсмен аҕалар сылдьаллар. Ол быһар Айдын Мангуш ыарахан ыйааһыннаахтарга. Алтайтан кэлээри сылдьаллар Татарстан, Чувашия уонна Калмыкия. Былырыын буллаҕына аһаҕас холобура турнир курдук этэ. Россия бүтүн Россиятааҕы турнир буллаҕа дии. Оттон билигин буллаҕына норуоттар икки ардылааҕы бастакытын ыытыллар була дии. Аха. Сөп онон билигин ролиги көрүөххэйин доҕоттор. Үчүгэй баҕайы ролик бар. Ол ролиги көрдөхпүтүнэ дьэ өйдүөхпүт була. Хайдах таһымнаах бу Хаҥалас хапсаҕайа ыытыллаары турарын доҕоттор. Олунньу бастакы уонна иккис күннэригэр Өрөгөй спорт уораҕайыгар. Ити курдук доҕоттор, 6 миллион эбит дии, призовой фонд. Онон буллаана дьэ бириистэр бириистэр да үчүгэйдэр, оннуттан мэтээллэрбит даҕаны бриллианнаахтар да. Ити туһунан кэпсиэххэ эрэ. Ото бириис туһар киирэр буоллахпытына, бирииһи улаатынарбыппыт эмиэ сыала-соруга диэн ити омук дойдуттан үчүгэй спортсменнар аҕаларга бирииһинэн эрэ манньалаан аҕалан. Кыра бириискэ кинилэр кэлэн тустубаттар булайы. Онтон биһи тоҕо ол үчүгэй спортсменнары аҕалабытый диир буоллахпытына, оттон хапсаҕай таһыма уонна оттон хаачыстыбата тупсан иһэр буолаа дии сылтан сыл аайы. Былырыын Кыргызстаҥҥа Бишкеккэ аан дойду чемпионатын ыыппыппыт Всероссийскай гран-при Хаҥалас хапсаайа буолбута. Онно холобур араас спортсменнар кэлэн бэйэлэрин күүстэрин холонон көрдүлэр. Онно бу биһи хахабыт боотурдара, чулуу хапсаайдьыттара бэйэлэрин эмиэ кыахтарын чочуйан тупсаран иһэллэр, холор кыайталаан. Ол иһин бу бөҕөстөргө диэн эмиэ утары бэйэбит уолаттарбытыгар холор бу бэлэмнээн аҕалтаатыбыт. Ону бу бириискэ улаана бастакытынан впервые история курдук буолар буолуо. Бу эр дьон ыйааһыныгар бастаабыкка барыта сүүстүү тыһыынча буолар. Сүүстүү тыһыынча. Это бу абсолюткаҕа оннук буолааччы дии, сүүстүү тыһыынча. Обычно оннук буолааччы. Маны хас ыйааһын аайы буолла эр дьоннорго. Вот иккис миэстэ сэттэ уон тыһыынча, үһүс миэстэҕэ туттуу. Вот онто ветераннарга улаана биэһиннии, хүрбэ бэстии, уон бэстии. Абсолютка улаана хүрдэ үчүгэй ол сэнэ медаллар оҥоһулуннулар. Олох олимпийскай медальтан туохтаатына суох чахчы. Абсолютный медаль, абсолютный чемпион медаля 0,5 карата бриллианнаах, үрдэ улахан сыаналаах. Батыйа хайаан дааны бар буолар, үрүҥ көмүстэн оҥоһуллубут уонна чемпионскай пояс. Эти барыта суммарно уонна бастаабыкка 500 тыһыынча наличканан бэриллэр. Ити барыта холбоон 6 миллион буолар. Наһаа үчүгэй дии. Наһаа үчүгэй. Онон дьэ кыттааччы элбэх буолара буолуо гынан баран хааччахтаах дии. Улуустартан холобура биир ыйааһыҥҥа биэс киһи да. Хо улуустарга диэн ити урукку положениены оннук ыыттыбыт биир ыйааһыҥҥа биэстии киһи диэн ону холобур биһи манна улуустарынан диэн араарбаппыт. Холобур секретариатка Россия Саха Республика Саха диэн буолаллар. То есть көбөргө киирэллэригэр. Холобур Хаҥалас улууһа дуу, Уус Алдан дуу, Таатта дуу ону короче тугу эппэппит. Именно таһахалары түмээри диэммит. Оннук буолар уонна ограничение диэн туохха буолла. Урут абсолюткаҕа ыйааһыҥҥа тустубакка гынан баранна кэлэн кыттар буоллахтарына билигин ыйааһыҥҥа тустан баран бастакыттан 16 миэстэни ылбыттар биирдэр киирэллэр. Абсолюкка. Онон холобур биир күн толору схватканы барытын ааһан бараннар ол киһи биирдэ киирэн тустар. Онон били туохтара тэҥ буолар балаһыанньалара. Ол холобура бастакы эргииргэ туораан хаалбыт, бастакы иккис эргииргэ туораан хаалбыттар холобура кыттыбаттар буолла дии. Кыттыбаттар. Хайаан даҕаны 16 иһигэ киириэххин наада буолла. Ону ыйааһын аайыттан ачаабыта биоһон олтуонну хеттуонну киһи баар буолара буолуо. Тоҕо диэтэр элбэх кыттааччы эбит. Былырыҥҥы даанайынан 490 этэ. Былырыын Всероссийскай гран-при буолбутугар Хаҥалас хапсаайы быйыл оттон аҥардас бу тас дойдуттан уонна субъектартан кэлэр спортсменнарбыт 106 спортсмен кэлэр. Ол аата бу биһиэбит бөҕөстөрбүт тэн биир 380 буолаллар. Ото 500-тэн тахха буолар. Холор былырыын 6-15 килоҕа 106 киһи этэ. 7-15-ке 110 этилэр. Холор ити курдук. Ити биирдии ыйааҥҥа. Сөп. Яра Геннадий Анатольевич, аха. Уосанан бу хапсаҕай Хаҥалас хапсаҕайын туһунан уонна уосанан хапсаҕай сайдыытын туһунан инники кэскилин. Үтүө күнүнэн вассаллаах Саха сирин олохтоохторо Кадик даанатын быйылгы ыһылга. Быйылгы ыһылгаттан биһиэхэ ураты ыһыл. Быйыл биһиэхэ Манчаары оонньуулара ыытыллар Онон булаантан быйылгы ыһылга Саха сирин бастыҥ спортсменнара быһылы кэтиспиттэр ыраатта. Онон буллаҕына быһылга түмүллүү быһылгаттан хаамай биир спортивнай бастыҥ күрэхтэһиитэ Манчаары оонньуулара Тааттаҕа Ытык Күөлгэ ыытыллыахтара. Онон онон була бу маннык спортивнай сылга дьэ бу биһиги саха төрүт көрүннэрин бу быйылгы ыһылгылааҕы бастакы күрэхтэһиибитин Хаҥалас хапсаҕайы арыйар. Онон то бу Хаҥалас хапсаҕайыттан бу Вячеслав Анатольевич эппитин курдук өр сылларга отучча сыл ыытыллан кэллэ уонна былырыҥҥыттан аҕалаан Россия таһымыгар таҕыста. Быйыл былаан ити уонча дойдуга кэриҥэ кэлэн кытталлар. Анды араас дойдулартан бу буллаантан улахан этэр. Былырыын булааттан былырыҥҥы сылга аан дойдуттан былырыҥҥы сылга Россияҕа бу хапсаай федерация тэриллибитэ. Аан дойдуга Хапсаҕай федерация тэриллибитэ. Бастакы аан дойду чемпионата бу Кыргызстан дойдутугар Бишкекка ыытыллыбыта. Манна эмиэ толу сэргээбиттэрэ бу күрэхтэһиини. Манна буоллаҕына бу кырдьык саха норуота бу маннык көрүннээх эбиккит, маннык кырыһыабай көрүннээхтэриттэн олус ымсыырбыттара да диэхэ. Уоннаттан бу кырыһыабайын сөхпүттэрэ, бу көрөн кырдьык даҕаны инникилээҕин бар эппиттэрэ. Онон була итиннэ биһиги ол аан дойду чемпионатыгар отучча дойду кэлэн күрэхтэһэн бары сэҥээрэн барбыттара. Уоннаттан миэстэлэһэн да бардахтара. Ол онно тоҕо былырыын миэстэлэспиттэн аймахтыы уруу холоро бу Монгол булунда Кыргызстан да Казахстан дойдулартан бу кэлэннэ эмиэ күрэхтэһэ кэлээрэ дьыллар. Ол кинилэргэ бу интерес үөскэтэр, кинилэргэ бу быйыл эмиэ хаҥас хапсаҕайа буоларын билэннэр эрдэттэн дьарыктананнар эмиэ бу күрэхтэһиигэ анаан сыаллаахтык былааннаахтык кэлэллэр. Онтон биһиги инникитин буллаҕына бу хапсаҕай көрүҥэ сыалбыт сорукпут уонна былааммыт улахан. Бу аан дойдутааҕы федерация тэриллэн билигин сүрүн тон биһиги иһин биир бу Россия Федерациятыгар бу федерациябытын билин тэрийдибит. Туох баар били юридическай докуменнары барытын Вячеслав Антонович ылылла. Билин буллаҕына бу былырыын былырыын сыл түмүгэр бу биһиги спорка министерствобыт приказ таһаарбыта. Биһиги буллаҕына бу Хотугулуу Илиҥҥи федеральный университет институтун базатыгар биһиги бу рабочай группалар бөлөхтөрө тэрийэммит бу федеральный стандарт оҥоруохтаахпыт. Бу буллаҕына биһиэхэ улахан үлэ буолуоҕа. Бу хапсаайга бу федеральный стандарт оҥоһуллан Министерство спорта Российской Федерацияга бигэргэнэн, ол бигэргэннэҕинэ дьэ бу биһиги инникибитигэр улахан сайдыы буолуохтаах. Ол стандарт баар буоллаҕына бу оскуолаларга, физкультура уруоктарыгар да бу тренердэргэ хайдах хапсаҕай дьарыктыырга туох баар программата, методиката барыта баар буолар. Оччоҕо дьэ Россия бары бу дюшаларыгар, филиалларыгар дьарыктаныахтарын сөп буолар официально. Уонна дирейстигэ киирэбит, уонна де биһиги бу бу регионнарга төлөһөммүт регионнарга филиаллар, федерациялар арыллыахтаахтар, да? Ол арылланна биһиги онтон Минспорт Россияҕа бу федерация арыллан бу чахчы бу сөпкө инникитин үлэлиир кыахтаах диэн аккредитация ааһыахтаахпыт. Онон буллаҕына билиҥҥи туругунан саҕалааһын үчүгэй диэххэ наада. Маннык темпинэн биһи бардахпытынан тобоҕайах сыл иһигэр бу хапсаҕай сайдыыта Россияҕа тэтимин түгэтиэхтээхпит. Оччоҕо билан сотору кэминэн эмиэ оттон норуоттар икки кылаастаах маастардар дии, үтүөлээх маастардар элбэхтэрэ этэ буолла. Онтон биһиги федерация официально аккредитацияны астаҕына, бу кырдьыкта Россия реестригэр киирэр, онтон дьэ били нормативка киирэбит, маска нормалаахтарга Россия уоса биир ИКП былааны киирэбит күрэхтэһиилэринэн нормативтар Россия маастара, аны гласта спорт маастардара да ол ол туохтары барытын биһи сыйыанна барытын оҥорон биһиэхтээхпит. Осынан бу саха төрүт көрүҥнөрүн киинэ арыллыбыта биһиэхэ олус наадалаах, ону тутун туох буоллаҕа дии. Олус кэлиҥҥи кэмҥэ күүскэ үлэлиирдээх дии. Холобура төрүт көрүҥнэрбит күүскэ хайдан эрэллэр, онно бэл диэтэр Россияҕа аан дойдуга тахсан эрэллэр. Холобура, хапсаҕай аан дойду таһымар тахсан эрэр, аны мастардыыбыт дии. Мас рестлинг билигин бары билэллэр дии. Оннуттан Олимпиадаҕа да киириэх курдук. Оннуттан билигин аны дыгын оонньуулара, дыгын оонньуулара эмиэ хайдан иһэллэр, хаха эрэ барда түмсэр буоллар. Кэлэр көрөр буоллар. Уонна призовой бу да эмиэ улаатта. Холобура, быйыл былааны 3 мөлүйүөн. 3 мөлүйүөн өссө хаантар турар дии кыйбыкка. Ол иһин былырыын былааны өссө бу Казахстан Астана куоратыгар улахан күрэхтэһии буолбута, кочевниктар оонньуулара. Манна була сүүстэн тахса дойду көрбүтэ. Бу манна булаттан майгылыыр күрэхтэр, майгыннаһар күрэхтэр элбэхтэр. Ол гынан баран бу күрэхтэһиигэ оттон эрдэттэн мастардыы киирэ сылдьар. Мастардыы күрэхтэспиппит Бахарин сборная. Ону таһынан буллаҕына манна биһиги били туох били остуол оонньууларга күрэхтэспиппит. Онон онтон ситиилээхтик күрэхтэһэн кэлбит бу Хахайрин сборная. Хахайрин сборнаяттан Россия сборная киирэн кыттыбыта. Онно буолла сүрүннээн бу Татарстан буоллун, Башкортостан буоллун, Чувашия буоллун, Алтай буоллун, Бурятия буоллун ити регионнар ити Россия состава киирэн баран кыттан ситиилээхтик кыттан кэллибит. Биһиги ула билиим биһиэхэ бу биһиги правительствота сыл сорук турар. Аныгыскы кочевниктар оонньуулара биһиэхэ хапсаайа кэлиэхтээхпит. Оннук сыал соругу билин бу туруран тура биһи правительствот оннуттан билигин үлэ хамнастар бу манна дьэ ытыллыктаахтар үлэ бара турар даҕаны ол онно дьэ бу Бу Хаҥалас хапсаҕай түһүү буолар. Былырыын Сирисийскэй холоро федерация арыйарбытыгар мээнэ арыйбаттар Россия холоро. Оны иһин биир туора туох эрэ тирэҕириэхтээххин. Ону холоро бу Хаҥалас хапсаҕай маннык холоро күрэхтэһии баар, манна бу бачча регион кэлэн кытынна. Оннон холоро биһи итэҕэтиттэн Россияҕа федерация тэринэхпит. Онтон салгыы аан дойдутааҕы федерация. Билин биһи холоро бу Хаҥалас хапсаҕайыгар эмиэ былырыын аан дойду чемпионат тэрийдибит. Билин Хаҥалас хапсаҕай эмиэ манна международный күрэхтэһии баар буолла. Салгыы бу Косенниктар оонньуулары эмиэ биһи бу хапсаҕайбыт чахчы киириэхтээн дакаастыахтаахпыт. Онтон ньыхыйа баран баран дии кэнники тон олох олимпиадаҕа даҕаны уоттаныах буолар буолла дии оннотон биһиги төрүт көрүннөрбүттэн биирдэстэр киирэн хаалара буоллар дии олох эмиэ дзюдо ити туох курдук дии тэквондо курдук холобура азиатскай көрүҥнэр киллэрбиттэрэ дьэ онно курдук киирэрэ буоллар дьэ олох бэртээхэй буолуо отон үйэлэргэ хаалан хаалыа этэ буолла сөп онтон дьэ туохпут дии холобура хапсаҕайбыт мас тардыһыыбыт олох сылтан сыл холобура республика да иһигэр Россияҕа даҕаны хайдан эрэр дьон билин федерация кубога эмиэ олох бара дьон кэтэһэр буолла дии биһи бэйэбит эмиэ көтө түппэппит кимнээх кыайаллар тоҕо диэтэр таһымнара улуустар таһымнара тэҥнэһэ алла ким кыайара биллибэт дии ким барыта кыайан сөп онон буллаанытын быйыл эмиэ өссө эбиллэллэр булла холор маннык турнирдар баалларын тухары дьоннор дьарыктаналлара күүрэн иһэр уонна билин бэлиэтии көрдөххө ветераннарбыт урукку тустан бүппүт дьоннорбут төннөн эрэллэр бары тоҕо диэтэр ветераннарга эмиэ ити бириистэр үчүгэй буоллулар. Бириистэр үчүгэй буоллулар, онно абсолютнайдар ыытыллар буоллулар, онно ветераннар эмиэ аан дойдуга тахсыахтарын сөп буолла. Ол иһин бары төннөн эрэллэр. Урукку хүрбэ ыһылан ыраат түтүөр оҕолоро борсовкаларын ыйаабыт дьоннор үчүгэй баҕайы. Онон булана итиннэ булана спорт дьарыктанар дьоннор ахсааннара элбиир буллаҕа. Батта онон булана ити эмиэ олус наадалаах уонна холобур маннык турнирдар элбииллэрэ буоллар маннык призовойдаах. Иһин биир барытыгар бириис наада буолла. Уонна оттон холобура өссө туох холобура былааннар баалларый ити өттүтүгэр? Онтон бу Николай маннык усенан биһиэхэ саха көрүҥнэригэр ити бэйэн тарыйан аспытын курдук олимпиадаҕа бассыан сөптөөх көрүҥнэр чахчы бу хапсаҕай мас тардыһыыта оннуттан хаха атаҕын оонньуулара бааллар. Ити эмиэ үрдэ үчүгэй көрүҥ. Ону быйыл ити хаха атаҕын оонньууларыгар хаҥа федерация президенинэн отта. Юрий Гаврильев диэн бэйэтэ рекордсмен, бэйэтэ атах оонньооччу. Вот, онон булаана холобур хас биирдии көрүҥ бэйэ-бэйэтиттэн сиэттиһэн били маннык таххан иһэллэр. Онон сотору ити атах көрүҥнэрин миэхэ анаабар эмиэ бэйэлэрин көрдөрүөхтэрэ диэным. Онтон биһи федерациябыт туһунан кэпсиир буоллахха ааспыт сылбытыгар международнай федерация оттон ол аан дойду чемпионатын таһынан Италияҕа федерация арыйдыбыт, Узбекистаҥҥа арыйдыбыт, Индияҕа арыйдыбыт. Индияҕа буллаана даже бу 3 по 5 января чемпионат Индии по хапсаҕай буолла. Миллиардынан нэһилиэнньэлээх омуктар биһи көрүҥмүтүн ыланнар видеоотчет барытын ыыттылар, барытын по правилам хапсаҕайа. Ол быраабылабытын буллаана бу модун хаха көрүҥнэрин национальнай кииниттэн барытын туохтаан ыламмыт кэпсэтэн барытын ону туһаннылар. Ол иһин индустар холор манна специально ол ыаллар тамиэгэлэниэллэр. Сөп, онон буоллаҕына дьэ бары олунньу бастакы иккис күннэригэр дьэ кэтэһэбит. Маны мандааппыт. Мандааппыт буоллаҕына хаһан буолар этэй? Мандатнай комиссия 31 чыһыла буолар. Киэһэ 5 чаастан. 31 чыһылаатта осенан улахан күн буолар. Күнүс 2 чаастан пресс-конференция буолар. Ыалдьыттары кытта ОСН-нан бу күрэхтэһии хаамыытын уонна инники былааннары кэпсиэхпит. Ол былааннартан биирдэстэрэ оттон 2026 сылга биир основной ыһылбыт орукпут диэн Игорь Кочевников бу холо сүүстэн таха дойду кэлэр оонньуутугар биһиги хапсаҕай көрүҥүн киллэриэхтээхпит. Он таһынан чемпионат мира ыытыллыахтаах. Он таһынан чемпионат России, уонна Кубок России впервые буолуохтаах. Между регионами. Быйыл диэ? Иккитинчи 36-га. 36-га дии. Между регионами. Онон дьэ эһиилги. Онно быйыл былаана основной үлэбит биһин отто ти документация үлэтэ буолар ити Геннадий Анатольевич эппитин курдук аккредитациябытын отто быйыл билиэхтээхпит. Сөп күндү истээччилэр, күндү көрөөччүлэр, дьэ бүгүн биһиги хапсаҕай уонна тобуосунан саха төрүт көрүҥнэрин сайдыытын туһунан кэпсэтэбит. Билигин кылгас тохтобул, ол кэнниттэн кэпсэтиибитин салгыахпыт. Ханна да ыраатыман. Өссө төгүл үтүө күнүнэн күндү күөх экранынан көрөөччүлэр, радионы истээччилэр. Дьэ бүгүн биһиги студиябытыгар Вячеслав Анатольевич Нестеров уонна Геннадий Анатольевич Васильев ыалдьыттыыллар. Биһиги манна хапсаҕай айдыытын, Хаҥалас хапсаҕайын Гран-при турнирын уонна Манчаары оонньууларыгар сотору киириэхпит. Дьэ, оттон ыйытыыларгытын кыра-кыралаан биэриэххитин сөп. 32 00 66 32 11 66 нүөмэрдэринэн. Дьэ, оттон элбэх киһи интириэһиргиирэ буолуо, маннык улахан турнир холобура быһа эфиргэ көстүө дуо? Диэн. Күндү сахам дьоно, барыгытын биһигитини Триумф киэн уораҕайыгар Хаҥалас хапсаайын көрөргө ыҥырабыт. Оннуттан онно кэлэҥҥит бээҕит уолаттаргытыгар хаха чулуу хапсааччыттары ыаддьыҥ НВК каналынан көрдөрбөппүт. Триумфка буолар. Онно НХЗ Спорт диэн Инстаграм страницатын нөҥүө көрдөрүөхпүт. Так, биэхэ тута эрийдилэр. Икки ыйытыы бар, ылыахха. Алло. Алло. Алло, здорово. Здорово. Я жаңы дулагалаан элиэтен тараппун эми. Бу биһи хаптаҕайда мастарды биллэн турар инниките диэн олус улахан киэҥ даҕаны булуо үрдүөҕэ даҕаны. Ити эрэ булуо да биһиэхэ дигэнэ бу хахаларга итин таһынан ол буохсабыт иҥин эмиэ баар. Ол гуманнын биир ыйытаахпын бэсинэптэн. Бу сүүрүү диэн баар, радиостанция сүүрүү. Урут эбэскэтэ эрдэҕинэ оннук этэ. Кэнникитэ оҕус буолан баран, тоҕо эрэ бу радиостанцияга сүүрүүнү ити бу хапсаҕай көҥүл тустууну мас тардыһыытын курдук туохтуу үчүгэйдик биэрбэттэр. Бэлэмнээх бу аҕыйах хонуктааҕыта Өммөкөөҥҥө буолан ааспыт кыһыҥҥы ити 14-15 регионтан кэлэн кыттыбыт дьоннору кытта уолаттарбыт, кыргыттарбыт, кырдьаҕастарбыт табааллар эбиттэр. Сүүрбүттэрин тоҕо бу тухан хакка эйгэтэ көрдөрбөхө биллэрбэххит. Ити бүттэ муода. Хаан көрдөрөҕөт итин итин уонна үчүгэй рекламалаах ытаасыйа этэ сүүрүүнү радиостанция сүүрүүнү. Сөп. Аха. Өссө биир ыйытыы? Алло, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Үүммүт саҥа дьылынан Уус Алдантан Сандаман Дьяконов. Дьэ, үчүгэй улахан аан дойду масштабтаах күрэхтэһии буолаары турар эбит. Ыҥырыылаахтар чахчы толору кэллэхтэринэ, дьэ, быһа пиир көстүө дуо диэн. Ити бастакы боппуруоһум. Иккиһинэн, сахалары үөрдүбүт кылбар хамсаныылаах хапсаайдьыттардаах этибит. Олор сүттүлэр. Дьэ, кимнээҕи диэри буоллахха, Юрий Старостин, Верхоянскай, Игорь Сапронеев, Нам, Евгений Алексеев. Дьэ, булаҕан күрэххэ кыттыахтара дуо диэн. Дьэ, уонна биир эмиэ постоянно ыйытабын. Ити мас тардыһыытыгар бу хапсаҕайга да хапсаҕайга аан дойдуга таҕыстаҕына допинг боппуруоһа хайдах буолуоҕай? Ити боппуруос олох баар буолуон наада бэйэбитигэр. Оччоҕо эрэ биһиги ити омуктарга киирсиэхпитин сөп. Махтал. Сөп, махтал. Икки ыйытыы киирдэ. Ди. Аты бастакытыгар петтэн биһиэм ити Өймөкөөн сүүрүүтүн биһиги бу бэнидиэнньиккэ Роман Алексеевтин кэпсээбиппит, спорду сэҥээрэбит биэриигэ олох барытын ким кыайбытын, хас дойду кыттыбытын, оннуттан Баһылай Бэһиэскэй эмиэ бэйэтэ сонуннарга кэпсээбитэ, Тэтим Саха радиотыгар, онон сонуннары истэр буолаарын. Сөп. Итиннэ эбэн бириэххэ Николай, быйылгы ыһыгаттан Хаха Хэрир манна Россия чемпионата болар. Уһун үһүрүгэ. Оннук. Оннук. Анан булана бу биһиэхэ олор Хаха Хэригэр уһун дистанция үһүрү Россия чемпионата тахаан ыытылла илик. Онон быйылгы ыһылга дьи күрэхтиһиитин манна хаха ыытыллар эмиэ олус үчүгэй. Онон ити күрэхтиһиигэ эмиэ бэрт элбэх сырдатыы ыытыллыаҕа. 100 километрга сүүрүү буолар дии. Онно буоллаҕына биһиэхэ буоллаҕына чемпионнар бааллар. Надежда Буд бастыы сылдьыбыта, Изабелла Борисова бастыы сылдьыбыта. Аны 100 километрга то биһиэхэ тыыннаах номохпут баар дии. Татьяна Жиркова үс төгүллээх аан дойду чемпиона, онон туох баар ити хаамы биллэр ити турнирдарга барытыгар марафоннарга барытыгар кыайбыта. Комрадс диэн ити Африка буолар сүүрүүлэргэ барытыгар. Онон буолана биһи билиҥҥи даҕаны спортсменнарбыт холобура кыайыы иһин киирсиэхтэрэ диэммит эрэнэбит буоллаҕа дии. Сөп, салгыы эппэтиэххэ дьэ бу ааттаах-суоллаах уолаттарбыт ханна үттэлэр диэн. Юрий Старостин диэтилэр Игорь Сапранеев, Евгений Алексеев. Үтүө күнүнэн күндү өссө биирдэ Саха сирбит олохтоохторо, спорду таптааччылар. Саха сиригэр баар чулуу хапсаадьыттар, оттон хас биирдии киһи бэйэтин бириэмэтигэр кыайан-хотон баран перерывтыыр диэхинэбин кыратык. Онтон күүһүн сэниэтин мунньан баран иккис тыынынан хайаан да киирэр. Ол иһин хапсаай көрүҥүн уһун тыыннаах диэн биһи сүрдээҕин таптыыбыт бу көрүҥү. Онон бу эппит чулуу хапсаадьыттар Игорь Сафронеев да буоллун, Юра Старостин да буоллун, Евгений Алексеев да буоллун, кинилэр бары Хаҥалас хапсаайар кыттар кытталлар, онуттан биһиги кэтэһэбит. Юра, Юра, Юра Старостин быйылгаттан ветеран тугар таҕыста. Онон холобур ветераннарга биир күүстээх хапсаадьыт буолар. Евгений Алексеев буллаҕына билигин даҕаны бу ыарахан ыйааһыннаахтар биһи сахаларга хаамайтан бастыҥ чулуу хапсаадьыппыт буолар, биһи эрэлбит буолар, киниэхэ биһи эрэнэбит, кэтэһэбит. Игорь Сапранеев 85 киилэ атта тэҥнээн булбатах киһи. Онон то барыларын кэтэһэбит буолла. Бары кыттыахтаахтар. Ини эбэн этиэм этэ, холобура Евгений Алексеев былырыыҥҥыттан туох анаммыта дии Уус Алдаҥҥа спорт начальнигынан, онон ити этэргэ дылы кумааҕы үлэтигэр бынны хайыы дьэ эрэллэһэ дьабын диэбитэ дии. Онтон быйыл быллаана Тарскай ыһыаҕар баран бастаабыта абсолютнайга. Онтон бу Манчаары оонньууларыгар хайаан да кыттабын диэбит. Онон мэһэн аабар Хаҥалас хапсаҕайыттан хаҕалыыра булу. Онон допинг туга? Допинга не этэр буолаххына ити сөптөөх ити. Ыйытыы даҕаны допинтун хас биирдии спортсмеҥҥа хас биирдии көрүҥҥэ баар буолта. Биһиги это син биир сыалбы сорукпут диэн спорт диэн бу эт-хаан өттүнэн сайдыылаах доруобай дьоннору иитэн таһаарыахтаах Онон була бу манна допинга холура бу төрүт көрүннөрөр бастаан маста хаалыаххайын. Маска манна биһиги бу Российская Федерация бу РУСАДА курдук антидопинговай тэрилтэни кытта сөбүлэҥ түһэссэн манна үһүс сылбытын ыппыппыт. Онно үһүс сыл түмүгэр үс сыл устата били оҕолотто хаалаан улахан дьоҥҥо дылы били көрсүһүүлэргэ, бэсиэтилэргэ бу маннык эмтэр, препараттар көҥүллэммэттэр диэн элбэх били өйдөтүү үлэтэ ыытыллыбыта. Уонна былырыын былырыын буллаҕына бу Санкт-Петербурга ыытыллыбыт Россия чемпионатыгар кэлэннэр бу антидопинг көрөннөр бу хас да киһиттэн ылбыттара. Ол ылбыт түмүктэриттэн Хакатыс Хирин спортсменыттан ылбыттара. Онтон билигин ыраастар диэн. Онон булан биһиги бу антидопинговай үлэни иһин биир ыытыахтаахпыт. Итинник курдук эмиэ салгыы бу хапсаайга эмиэ бир Российская Федерация аккредитациятын ылан бу чахчы көрөн быһыытынан реестригэ киирдэҕинэ итини биир Русаданы кытта үлэ барыаҕа. Наһаа үчүгэй дии. Ону учуона булана бу Олимпиадаҕа да тиийэр битиэр түргэн буолуо. Тоҕо диэтэх официальный күрэхтиилэргэ инник ытыллыахтаах батта дии допинг контрол. Тоҕо диэтэр холобура араас көрүҥнэргэ баар дии билин холобура тутуллаллар дии. Ол иһин барыта билигин аан дойду үрдүнэн чиэһинэй булуохтаах, туохтааҕына инник этэргэ дылы холобура көҥүллэммэт препараттары иһиэхтаахтар. Өтө кэлин даҕаны туохха эмиэ киирэрэ буолуо дии. Хаҥалас да хапсаҕайыгар туохха. Вот уусенан биһи көрөөччүлэрбит үчүгэйдик билбэттэр быһалаах хапсаайга бастакы аан дойду чемпионата 2024 сылга Бишкек куоракка 24 дойду кыттан бастакы чемпионат ааста. Вот. Ол гынан баран онтон ити допинг чааһыгар этэр буоллахпына, допинг, конечно, хонтуруола эбэһээтинэ баар буолуохтаах. Тоҕо диэтэххинэ, төһөннөн спорт хайдан иһэр, спорт аата-суола үрдээн иһэр, көрүҥ, онно улаана дьон кыттааччы элбээн иһэр, ону качествота хайаан да туттуллуохтаах, зрелищнэһэ баар буолуохтаах. Ол иһин ону, конечно, биһирлээбит. Федерация өттүттэн. Дьэ, манна ыйыталлар Геннадий Анатольевичтан дьэ хапсаҕай эй хапсаҕай буолуо Манчаары оонньууларыгар дьэ сүүмэрдиир күрэхтэһиилэр хайдах барыахтарай уонна туох быйылгы ураты туох баарый диэн. Тон Манчаары оонньууларын кэпсии буоллаххыттан эппитин курдук быйылгы ыһылга улахан күрэхтэһиини Хаҥалас хапсаҕай арыйыаҕа. Ол кэнниттэн дьэ бу олунньу ыйга Чурапчы спорт туонаты улууһугар тиийэн биһиги бастакы отборочнай күрэхтэһиини ыытыахпыт. Манна булааны мас тардыытыттан саҕаланыаҕа. Бу олунньу ый 8-9 күннэр эрдэ. Онон бу Манчаары оонньуулары былырыыҥҥыттан иллэрээ алтыттан үлэ ыытыллыытар аатта. Манныттан тэрийэр бөлөх манна биһиги Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич дьаһал таһааран да биһиги республика правительствота оргкомитет. тэрийэн, оргкомитет салайааччынан Сергей Васильевич Местников билин салайаһайдар. Манна бу сүрүннээн бу буолар сирдэригэр тутуу үлэтэ ытыллан кэллэ. Ытылла турар даҕаны билин тутуу үлэтэ олус тэтимнээхтик бара турар. Манна төһүнньүнэн бу тыһынча меселек бу стадион, онотон бу элбэх функциялаах многофункциональнай бу спорт саалата тутулла тураллар да, бу объекттарыттан бу Манчаарыны баттаһа үлэҕэ кириэхтэрэ диэн. Онотон Чөркөөххө эмиэ бу спорт саалата тутулла тураллар. Онотон манна Манчаары оонньууларыгыттан күнэ-дьыла от ыйын хэттиһиттэн 12 дылы ыытыллыаҕа. Манна то бу сайа 11 көрүҥҥэ да. Биһи тымы көрүнэбин аттаатахпына манна мас тардыһыы, хапсаҕай, атах оонньуута, чэпчэки атлетика, многоборье, северная многоборье да, ону таһынан там боҕунан ытыы уонна ат сүүрдүүтэ бааллар. Уонна тон гиревой спорт эмиэ баар, манна 11 көрүҥ барыта бааллар. Манна уопсайа 5 араас сиргэ ытыллыахтар. Ол өтөртөн бу стадиоммутугар, Фокска, да, ипподромҥа барыта манна уонна бу спортивнай площадкаларга барыта ыытыллыаҕа. Маны төһүннэн эти тугун этэр буоллаххына, холоро күрэхтиилэринэн этэр буоллахпына, биһи отборочный Чурапчыга аан бастаан улахан дьоҥҥо, эр дьоҥҥо, дьахталарга күрэхти бэтэрээннэргэ күрэхтии ыытыллыаҕа. Манна уопсайа биирдии ыйааһыҥҥа уоннуу путевка ойнонор. Потом уопсай көрүҥҥэ барытыгар биирдии ыйааһыҥҥа 16-лыы путевка. Ол эбэтэр буоллаҕына 16 бастыҥ спортсмен путевканы ылан барынна дьэ аны айын финалга Манчаары тиийэннэ ким бу Манчаары чемпион тиийэн баһасыктаахтар. Онон буллаҕына нуохалы били биһиги бу путевканы былдьаһыы буолуоҕа. Уопсай 1772 путевка ойнонор. Маны хас биирдии көрүннэрэн аллаха бу Чурапчыттан биһиги хаалыахпыт. Онтон буллаҕына бу оҕолорго Ньурбаҕа эмиэ бу оҕолор первенстволар ыытыллыахтара. Манна эмиэ оҕолорго 12 путевка ойнонуоҕа да. Уонна буоллаҕына бу мас тардыһыы улахан дьоҥҥо эмиэ Петр Никитич Каратаев бирииһигэр эмиэ 6 путевка ойнонуоҕа. Ону таһынан онтон бу Хабылык Хаамыска манна эмиэ олунньу ый 14-16 күннэригэр манна Дьокуускай куоракка Модуҥҥа ыытыллыаҕа. Уонна оттон бу многоборьебыт эмиэ кулун тутар 12-13 бу республика чемпионаттарыгар ыытыллыахтара. Сүүмэрдии команда. Уонна оттон бу хотугун многоборьеҕа оҕолорго уонна улахан дьоҥҥо Тааттаҕа ыытыллыахтара да. Уонна оттон хапсаҕайга таһымы элбэх бу дьон иһин биир кэтэһэр манна буоллаҕына бу чемпион республика чемпионата Петр Еремеевич Алексеевынан бу триумфка буолуоҕа. Бу кулун тутар хүббэҕэ сотут күннэригэр манна 90 путевка ойнонуоҕа уонна 6 путевката Эҥсиэли хапсаайыгар бу Нам улууһугар буолар күрэхтэһиигэ ытыллыахтара. Уонна манна сайыҥҥы били атах оонньуута, чэпчэки атлетика, оҕунан ытыы тимбэ сайын саҕаланта барыта ытыллыахтара. Манна оттон ити этиллибитин курдук манна били кыттар дьоммут ахсаана ити хас биирдии путевка сорох били күрэхтэһии кэнниттэн улуустарга путевкалары түҥэтэн иһэхпит. Дьэ холобура бу аҕыс тоҕус олунньу аҕыс тоҕус күннэригэр мас тардыһыыга дьэ хайа улуустар хас путевканан ыллылар ону дьэ туттаттыыбыт дьэ хас көрүҥ аайы төһө элбэх Бэйэтэ туох сертификат курдук сертификат курдук Олимпиада курдук Олимпиада курдук онон дьэ уонна бу хас ый аайы хас нэдиэлэ аайы бу улуустар бэйэтэ рейтинг курдук көркөстөн иһэхтэр ким элбэх путевкалаах тул Манчаарыга уоса командаҕа бастырга элбэх туохтаах буолла. Ону холобура хас зачет этэй хас көрүҥ командайга? Ото командайга 11 күртэн тоҕуһа. Тоҕуһа диye. Тоҕу бэйэлэр көрөннөр ханна сүрдүк. Оны те ат ат сүүрдүүтэ киирбитэ эмиэ ураты дии. Онон быйыл элбэх улуус хаҥа аттара аҕалла. Дьэ, онон буолан ити уопсай ат сүүрдүүтэ сайдарыгар эмиэ холобура күүс көмө буолар буолла. Батта. Сөһө. Дьэрэ биһиэхэ эрийэ тураллар. Тохтол оһох эрийэ тураллар ылыаххайын. Алло. Алло. Аха. Дорооболору. Хантан эрийдин? Мэҥэ Хаҥаластан Гаврил Гаврильев диэммин. Аха, ыйытыгын. Петр Николай Гаврильевтан ыйытыам этэ. Алхас иһиттим дуһуохта телевидениенэн биэрии суох диэтигит дии быһыыта. Оттон радионан кэпсиэн дуо диэн биир боппуруос. Уонна буоллаҕына ити хайым Манчаары оонньуутугар ааспыкка Леонид Николаевич спорпун миниистирэ этэн турар. Мин саха сылгылара сүүрүөхтэрин баҕарабын диэбитэ. Именно Манчаары оонньуутугар. Или саха сиригэр төрөөбүт сылгылар диэн. Ол быйыл хайым хайдах Ханнык аттар сүүрүөхтэрэй диэ. Сөп, махтал. Сөп, өссө биир ыйытыыны ылыахха, онтон хоруйдуохпут. Алло. Алло, дорооболору. Аа, дорообо, хантан эрийдин? Ээ, Уус Алдантан Дьөгүөр Апанасьев диэммин. Ааха. Дүпсүнтэн эрийэбин. Дьэ, быйыл күрэхтэһии бөҕө буолла. Туохха дьэ барыта кистэлэҥинэн буолла. Биир да күрэхтэһиини бу телевизорга даҕаны, араадьыйаҕа да бэстиинэн өннөнөҥҥүн олох саатар ити Бишкек киирэн араадьыйаҕа кэпсии олоруоххун. Аны өннөнөҥҥүн олох кэпсээбэт буоллаҕын. Чэ, өһүргэнимэ. Уонна буолла маннык. Ити күрэхтэһиилэри телевизорга олох спорт канала аһыахха наада хапта. Аны буоллаҕына бу саха күрэхтэһиитэ ити туга хапсаҕайбыт, мас таппыт тардыһыыта бүтүн Россиянан, аан дойдунан барда. Аны биһиэхэ буоллаҕына күрэхтэһии эрэ буолунай буоллаҕа дии. Тааспыт көтөгүүтэ да баар уонна быа тардыһыыта диэн баар. Сөп, рекламабыт кэлэн эрэр. Аха, сөп, махтал. Аха, күндү көрөөччүлэр, күндү истээччилэр, биһиэхэ бу туохпут тохтобул. Ол 4 мүнүүтүнэн көр сүөхпүт доҕоттор. Өссө төгүл үтүө күнүнэн күндү истээччилэр, күндү көрөөччүлэр, аха, ыйытыыларга хоруйдуубут халгыы эриэххитин сөп 32 00 66 32 11 66 нүөмэрдэргэ аман эттилэр дьэ быһа эфир тоҕо көстүбэтэҕэй диэн Бишкектэн холобура мас мас рестлинг даҕаны хапсаҕай даҕаны бу саха көрдөрөр иһитиннэрэр компания күөх экраныгар быһа эфиринэн көстүбүтэ доҕоттор барыта көстүбүтэ уонна то биһиги эмиэ бу туох баарын барыта бу тайм-аут да биэриигэ холобура туох баар этэргэ дылы чемпионнары, буруолу сылдьар чемпионнары туохтары барытын кэпсиибит, студияҕа аҕаламмыт уонна оттон бэнидиэнньик аайы киэһэ 6 чаастан биһиэхэ биир чаастаах ыалай, биир чаастаах эпиир баар. Спорду сэҥээрэбит диэн ол онно туох баар сонуннары барытын эмиэ спорт сонуннарын барытын сиһилии кэпсии олоробут. Онно бу сотору кэминэн Иригин турнира буолуохтаах, онно эмиэ бэйэм бараммын эмиэ кэпсиэхтээхпин. Бу хүрбэ иккис дьыалаҕа көтөбүт. Уонна оттон элбэх буоламмыт тиийэбит. Радомир Томскай эмиэ бу Саха Өрөтүнэрэ компания режиссера тиийиэҕэ. Онон буоллаҕына туох баар күрэхтэһиилэри барытын кыах баарынан сырдата турабыт доҕоттор. Сөп, халгыы өссө эрийдилэр. Ылабыт. Алло. Алло, дорооболоро. А, дорообо. Ити реклама кэлээбит. Аха. Баһаалыста чопчулаан этэҕин да ыйытыыгын эн эрэ баар буолбатаххын. Мин эрэ баар буолбатахпын гынан баран просто дэбин. Биһиги күрэхтэһиини таһааран иһиэхтээхпит. Тоҕо диэтэххинэ саҥаттан саҥа күрэхтэһиилэр сахаларга буолмай буоллахтара дии. Билигин быа тардыһыытын таһаарыахха наада. Былыр быаларын тардыһыыта диэн ити кинигэҕэ суруллар, элбэх кэпсээҥҥэ кэпсэнэр, элбэх номохторго суруллар. Ону быа тардыһыытын хайаан да таһаарыахха наада. Сөп, махтал быа тардыһыытын таһаарыахха диэн этии киирдэ. Сөп, халгыы барабыт. Элбэх киһи эрийэ олорор. Аха. Алло. Алло, дорообо, хантан эрийэҕит? Куораттан. Аха, ыйытыгын. Манчаарыга путевка минной дуу хайдахтар. Холобур, улуспар хаста көрүҥҥэ путевкалан биэриэххэ сөптөр. Ханнык көрүҥҥэ? Хотун многоборьена туохха сүүрүүгэ маска диэн. Сөп. Сөп. Дьэ, ити эмиэ интэриэһинэй дии холобура. Биир киһи путевка ылар, онтон атын киһиэхэ биэриэн сөп дуо диэн. Аха. Улуустан ылар буллаҕына. Ыйытыыга хордух. Ыйытыыларга эппиэттиэххэйин, хоруйдуоххайын да. Ти Манчаарыттан хаалатахха Манчаарыга буллаҕына биһи путевкаларбыт холобура хотугу многоборьеҕа, чэпчэки атлетикаҕа уонна атах оонньуутугар именнойдар. Именнойдар дии. Путевкалар именнойдар. Уонна атын көрүҥҥэ буллаҕына мастардыгы хапсайга именной буолбатахтар. Онно улууһугар ылан биэрин хөп путевканы да. Атаага тити хотугу многоборье, атах оонньуута чэпчэки именнойдар. Холобура, ити ааттаах-суоллаах тустууктар, туохтар, спортсменнар холобура бириэмэлэрэ хэп түбэһэр былааны холобура путевканы ылан биһэллэр, хайын хуох буолаллар былаа холобура. Уонна ти маарын биирме ыйты киирбитэ били ат сүйдүтүн туһунан ди. Ат сүйдүтү быйылгы Манчаарыга биһиэхэ буоллаҕына бу чистэй хааннаах перевозной били аттар диэн тыһынчал түүскэ уон икки тыһынча түөсүс күһүрүөхтэрэ уонна буоллаҕына биһиэхэ бу саха иһэригэр төрөөбүт чистокоробкалар диэн кинне буоллаҕына эмиэ тыһынчал түүскэ үс тыһынча күүскэ күһүрүөхтэрэ уонна бу саха аттара хэти тыһынча күһүрүөхтэрэ. Сөп. Өссө тохтоло суох эрийэ тураллар ылыаххайын. Алло. Аа, дорооболорун. Дорообо. Дорообо. Горнайтан да? Аха, Горнайтан. Аха, Михута. Акулас кыттар. Ааспыт ааспыт юбилейгинен аҕарда. Ааха, баһыыба махтал. Геннадий Анатольевичтан үтэхпин баҕарабын. Ити ат сүүрүтүгэр буоллаҕына, сүүрдээччини уопсай балаһыанньанан туга киирэллэр да хамаандаҕа. Холобур, Манчаары түөрт сылга биирдэ буолар буоллаҕа дии, ха? Аттар буола хоҕурутта кэлбиттэр туох аттар, били специфическай аттар буоллаҕа дии. Эмиэ сүүрдэр киһи сылы быһа бэйэтэ миинэр ата. Ону хоккейдарбыт даҕаны республикаҕа айахтар. Сөп, честно билинэбит. Ону буллаҕына именно Манчаарыга онно хапсыбат соҕус баҕар балаһыанньа үөскүөн сөп хамаандатыгар. Только кини була ол аты 2-3 сылы быһа мииммит киһи. Итиннэ була туох эрэ федерацияны кытта сүбэлэһэн хайда эрэ туспа балаһыанньа оҥорор киһи диэн мин просто ти хайыыбын этэн көрөбүн. Баһыыбалары. Тити вопрос манна элбэхтэ турбута. Холоро ас сүүрдээччилэр ти ас сүүрдэр сүүрдээччилэр били наһаа элбэхтэрэ суох диэн ол иһин били холобура ким хантан сылдьартан буолбакка били бэйэтэ сүүрдэр атын байбыт атын сүүттүн диэн. Ону гынан баран биһиэхэ тэһин биир Манчаары оонньуутун уопсай балаһыанньата бар. Кыттааччылар спортсменнар били бэйэлэрин улуустарыгар кыттар улуустарыттан икки тыһыынча үһүбү үс сыл иннинэ пропискалама буохтаахтар диэн. Уонна ол улууска төрөөбүт буохтаахтар диэн. Онон ити уопсай биир регламенынан итинэн биир барабыт. Сөп, өссө эрийэллэр, олох тохтоло суох эрийэ турал ылыаххайын. Саҥарабын да? Аа, саҥараҕын. Хантан эрийдин? Куоратта. Аа, ыйытыгын. Куораттан Бурса Баһылай диэммин. Бу сүрдээх үчүгэй передачаны көрө олоробут. Аха, хаҥаран ити туоххун радиоҕын дуу, эбэтэр телевизоргын дуу кыччат, эбэтэр араран биситинне хайыыр ойдураана баар буолар. Саҕат көрүҥнэрэ бу кэнники сылларга сүрдээх интириэһи уонна сайдыыны ылла диэххэ наада. Аманна мен аттан бу спорт интириэһи киһи буоларын быһыытынан бу модун национальнай киин, спортивнай киин салалт утумнаах салалтатынан уонна былаанынан үлэлээһинин түмүгэ буолар диэххэ наада. Ол курдук хапсаҕайбыт, мас тардыһыбыт аан дойду Россия киэҥ туонатыгар таҕыста. Онон бу улаханнык кэскиллэннэ, кэскиллэннэ. Уонна үчүгэйэ диэн бу көрүҥүнэн эдэр ыччат сүрдээҕин утумнаахтык дьарыктанар буолла. Онуттан мин баҕарыам этэ бу бу киин дириэктэригэр Геннадий Анатольевичка бу ылбыт кирбиигин өссө дьаныардаахтык, утумнаахтык инник хоту Отон үлэни күүскэ тэнитэн баран иһэргэ диибит. Уонна оттон бу эн үлэн хамнаһын инникитин дьон биэрэбилин өссө ылыаҕа уонна оттон бу көрүҥнэргэ улахан сайдыытыгар улахан акылааты уурдун диэххин. Сөп. Ситиһиилэри баҕарабын. Уонна иккис боппуруоһум буоллаҕына, Махтал. Международнай хапсаҕайбытыгар ыарахан ыйааһыҥҥа абсолютнайга Лазарев кыттыа дуо диэн. Сөп, махтал. Аха. Аял Лазарев хапсаҕайга. Тоҕо диэтэр кини тустан бүппүтэ. Ону эттибит я хапсаҕай тустууктар үйэлэрин уһатар диэтибит. Онон кинини көрүөхпүт дуо аатырбыт Аял Лазаревы. Аял Лазаревы кэтэһэбит Павла дии. Көбүрү киирэн киэргэтэрин, онон таһахан оротур кыйына аларын ыарахан ыйааннахтарга. Сөп, онон кырдьык даҕаны бу холобура бу үксү үксүгэр буллаҕына этэргэ дылы урут бэйэлэрин улаханнык көҥүл тустуу көбүөрүгэр көрдөрбүт бөҕөстөр билигин аатырбыт хапсаҕайдьыттар буола сылдьаллар дии. Онон буллаҕына холобура Аял Лазарев холобура ылсан киирсиэ диэммит эрэнэбит. Онон бу Александр Богомоев кэлэр. Ону, ону, төгүл, ону өссө төгүл тоһоҕолуубут. Александр Богомоев тустубатаҕа ыраатта. Үс хас сыл буолла быһылаах. Онтон бу быйылгыттан кини тустарын биллэрдэ. Онно Еригин турнирыгар кыттан баран тута манна Хаҥалас хапсаҕайыгар кытта кэлэр доҕоттор. 75 килоҕа. Онон дьэ урут этэргэ дылы кинини ким ким Петр ким ким этэй? Петр Сипсеп диэн нам уола кыйаһдьыбыта дии. 2 хыспаппалах 2011 сыллаахха хапсаҕай. Онон буллана этэргэ дылы хапсаҕайы этинэн хаанынан билэн турар, уонна манна Сахаринаҕа эмиэ кыттан турар. Онон дьэ абытайдаах кисилэр күүстээх кисилэр буолаллара булу. Сөп. Уонна туох буллаҕа дии. Итиннэ туох диэн ыйыталлар? Хаҥалас хапсаҕайыгар взноһа төһөнүй диэн хас биирдии тустуктарга. Спортсменнарга биирдии тыһыынча. Биирдии тыһыынча дии. Аха, уонна то билиэттэр хыналарын ыйыталлар. Бастакы күн хэттэ мөһөөк, иккис күн эмиэ хэттэ мөһөөк. Ол тыһыынча түөрт мөһөөк. Аха. Сөп. Аха, уонна то призовойдары бары иһиттигит дии. Онон элбэх да элбэх киһи уруйар, бары хэҥээрбиттэр. Онон дьэ этэргэ дылы хас биирдии ыйааһыҥҥа сүүстүү тыһыынча, ветераннарга биэс тыһыынча уонна да муҥутуур кыайыылаах буолбуттарга 75-ка дылы, 75-тэн үөһэ 500 тыһыынча доҕоттор. Наһаа үчүгэй бир хаан да өтөрүнэн этэргэ буолбатах бириистэр буллаҕа дии. Маннык дии. Онон алта уопсай призовой фонд 6 мөлүйүөн диэн этте. Ислам Анатольевич, дьэ онон күрэхтэһии этэҥҥэ аастын уонна оттон сылбыт биир хаама улахан күрэхтэһиитэ буоллаҕа дии. Олата бастаан Еригин турнирыгар этэргэ сахалар хайдах кииселлэрин көрөбүт, хүрбэкки хаха кыттар хэп. Ол кэнниттэн тута дьэ Хаҥалас хапсаҕайыгар көһөбүт доҕоттор. Онон этэргэ дылы бииртэн биир үчүгэй күрэхтэһиилэр буола тураллар. Аха онон баҕа анаабытын доҕоттор. Дьэ хаҕылыххара. Оттон бастан туран бу хахабыт сирин дьону урайга тиэрэттэн махтаныахпытын баарыбыт. Бу манна туохха биэриигэ да кэлэн олордоххуна ти араас бэйэлэрин ханааларын этэллэрэ бу кинилэр бу этиилэриттэн ылан көрдөххүнэ спорду биһиги хаха дьоно кытта сэҥээрэллэр. Ханна сэҥээрии баар буоллаҕына ол көрүннэ хайдаллар. Онон була биһиги бу Саха төрүт көрүннэрбитигэр ылан көрдөххүнэ хас биирдии көрүҥҥэ бу биһиги улуустарбытыгар да биһиги халайааччыларбыт, правительствотын биһиги правительствобыт, биһиги министерствобыт, биһиги министерстволарбыт, биһиги улуустарбыт баһылыктара, нэһилиэк баһылыктара да, биһиги тренердарбыт, биһиги физкультуручталларбыт бу маны холоро барытын тиһиктээх үлэ бардаҕына уопсай бу саха дьоно эһэҥгэтэ спордунан дьарыктаныы өссө күүрүө дии саныыбыт. Быйылгы сылга биһиги биир улахан эмиэ былааммыт диэн бу 2 5 сылга Саха Республикатын Ил Түмэҥҥэ бу саха төрүт көрүнүн сайыннарыы саха төрүт көрүнүн сайыннарыы туһунан бу сокуоннаахпыт бэйэбитигэр. Бу сокуону биһиги быйылгы сылга уларытыахпыт, эбии уларытыы киллэриэхпит. Манна да сүрүннээн биһиги бу саха төрүт көрүннэрин биһиги детсадын оскуола хаҕаттан биһиги үөрэтиэхтээхпит такайыахтаахпыт диэн. Манна буола сыал соруктара, онон буоллаҕына биһиги детсад саҕаттан холор детсадка ыллахпытына 60 бырыһыаны федеральный компонент түөрдүн бырыһыана бу региональный компонент ол бии түөрдүн бырыһыана бии оҕо киллэриэхтээхпит диэн. Манна бии программа оҥоруохтаахпыт, бу программа буоллаҕына детсадтан хаалан холобура төрүт көрүннэ хамнарыларыттан хаалан бии киллэриэхтээхпит. Онтон оскуола начальный кылааһа орто сүһүөх үөһэ кылаас сыгынньы барыта физкультура уругар биһи киллэриэхтээхпит. Онон буллаҕына бу биһиги хас биирдии оҕону бу детсадка сырыттаҕына спорка сыһырыахтаахпыт. Бу кини детсадка төрүт көрүннэринэн хамнанан бардаҕына кини спорка дьыгыһыахтаах. Уонуттан бу кинилэр бу кыра оҕо сылдьаннар ыһыахтарга сылдьаннар бу дыгын оонньуутун көрөннөр бу многоборьены көрөннөр да кинилэр хайыы-үйэ спорка чугас буолтаахтар уоннаттан саха төрүт көрүннэрэ буолбакка, саха төрүт көрүннэрин нөҥүө кинилэр ханнык баар спорт көрүҥэ сыстыахтаахтар диэн. Онон була биһиги сыалбыт сорукпут биир бу уопсай барытын ыччаты эт хаанатынан сайдыылаах гына биһиги саха төрүт көрүннэринэн нөҥүө саха тыллаах ыччаты иитэн таһаарыахтаахпыт. Эрэ Вячеслав Анатольевич, түмүк тыл. Күндү Сахам сирин олохтоохторо, спорду таптааччылар, тобука барыгытыгар махтанабыт бу хапсаҕайы хайдах өйүүргүтүн, Эккирэтэ сылдьан көрөргүтүн, биһи ону үрдээҕин үөрэбит, бу тэрийээччилэр, федерация салайааччылара. Онон булааттан бу Аан дойду федерациятын аатыттан уонна Россия Федерациятын хапсаайын ааттан тус бэйэм ааппыттан барыгытын олунньу биир уонна икки чыылаларыгар Триумф киэҥ уораайыгар Гран-при Хаҥалас хапсаайыгар аан дойду бастакы күрэхтэһиитигэр ыҥырабын. Кэлэҥҥи саха хаха боотурдарыгар хаха чулуу хасааччыттарыгар ыалдьыҥ, көрүҥ, астыныҥ, Оннуттан көрсүөххэ диэри. Дьэ, доҕоттор, онон дьэ, эппитим курдук, сотору кэминэн бу Иван Еригин турнира буолар, бары онну кэтэһэллэр. Наһаа элбэх киһи хуруйар, бу Еригини туох кэпсээбэккин диэн хуруйаллар уонча туох кэллэ быһалаах. Онон булана өсө төгүл этэбин, Еригин турниригар олус күстээх хамаанда барар, спортивный журналисты бары кэриэтэ бараллар. Онон буллаҕына хырдатыы чааһыгар олох долгуйуман, этэргэ радионан, күөх экранынан, интернет ситиминэн барытын кэпсиэхпит. Онтон доҕоттор бары кэлээт даҕаны хүрбэ ахсыска кэлэбит. Онтон кэлэн барамы кыратык тыын ылан барамыт аны Хаҥалас хапсаҕайын кэпсиибит доҕоттор. Онон буоллаҕына Хаҥалас хапсаҕайын олох кэтэһин, олунньу бастакы иккис күннэригэр дьэ буолар уонна өссө төгүл санатыам Дьэрэ Азербайджан, Беларусь, Индия, Иран, Кытай, Кыргызстан, Монголия, Узбекистан уонна дьэ тоҕус Россия дьэ субъегыттан кэлэллэр доҕоттор. Онон буллаҕына күүстээх да күүстээх хастааптаах дьэ гран-при турнир буолаары турар. Онно биһиги эмиэ хаамай ааттаах хапсаҕайдьыттарбыт бары кыттыыны ылаллар доҕоттор. Онон дьэ олунньу бастакы иккис күнүгэр Өрөгөй спорт уораҕайыгар доҕоттор кэлэҥҥит күүс-көмө булаарын быһа эфир көстүбэт диэтилэр ол эрэн кэнники ол күрэхтэһиини бу көрдөрүөхпүт дииллэр дии онтон буллаҕына онон буллаҕына кэлэн илэ хараххытынан көрүн Өрөгөй спорт уораҕайын бары толоруоххайын уолаттарбытыгар этэргэ дылы күүстэригэр күүс сэниэлэргэ сэниэ эбиэххэйин доҕоттор онон манан эфирбит түбүктэнэр. Аны доҕоттор, бэнидиэнньиккэ биһиэхэ тайм-аут биэрии буолуоҕа сөп. Атастаһан биэрдибит, онно Ньургун Скрябин кэлиэҕэ доҕоттор. Онон Еригин Еригиҥҥэ бэлэм туһунан кэпсэтиэхпит. Чэ, чөл доруобай буолун, аныыска эфиргэ көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ.